Ussan imezwura ur nesɛi ara akk les cas, ixaṭer n'importe quel village, ad truḥeḍ, ad tkecmeḍ, ad tafeḍ imerra sensibilisés, mobilisés ɣef lǧal n lehlak-agi. Bṣaḥ, deg wasmi truḥ la confiance di lɣaci, sersen ifassen-nsen, lehlak-agi yewweḍ-d en force, aql-aɣ newweḍ-d à l'alerte di lǧiha-agi-nneɣ. Di les cas positifs i yellan di leǧwayeh-nni n mars, tura aql-aɣ newweḍ ar 15 cas positifs di la région-agi-nneɣ, gar la daïra n Ɛin Ḥemmam akked la daïra n Iferḥunen. Aussi, on va citer les APC d'Aɣbil, At Yeḥya, Ɛin Lḥemmam, Abi Yusef, Ililten akked Imsuḥal, imerra akk ttwatucin s lehlak-agi-nni. Mi nbedd ara imerra afus deg ufus, ad yaweḍ akk s ixxamen-nneɣ, ad nuɣal di l'état critique, la catastrophe. Lehlak-agi-nni, bac ad t-néviti yeshel, la solution attan gar ifassen-nneɣ. Bṣaḥ ma négligé la solution-agi, ma ndewwer ɣef leǧwayeh nniḍen, nekkni dagi nusa-d en tant que citoyen de la région, d arraw n tmurt, nusa-d en tant que ṣḥab la santé, nusa-d en tant que des